kalua bahaso pusako awak manga urang ka mauruih. Kan tu bahaso e. Ya. Kalau disabuik pusako awak tu, kalau kambia nan babatang, ya, sawah nan bapiriang, palak nan batumpak, tu yo pusako tu mah. Ya. Tapi kalau bangkai, nan pusako tinggi ko satau awak, biriak-biriak turun ka samak, dari samak marok ka alaman, dari niniak jatuah ka mamak, mamak jatuah ka kamanakan. Ya. Jan ka niniak buya lai suruah sariak ko lai. Ya. Niniak buya tu kan lah injak dek ayah tu di induak tu. Mamak. Tadi salah kiprah, dijadikan aset Ungku Saliah kapantingan pribadi. Kalau aluih e tu mah gubah namonyo. Alah manjadi pabrik pancetak pitih atau ATM pribadi namonyo. Dari dulu masalah gubah ni, masalah pusako tu urusan arato nan mamiliak, pusako nan bapunyo, ndak mamanga awak lah. Iya. Tapi kalau tantang gubah, waden jadi tinggaan. Kalau ang tinggaan deh masalah gubah ko, ah, lalah jo ladiang majan. Tu lah tinggaan. Kalau manuruik e mah, yo nan ladiang bana lo sadio deh gubah tu lah, den kaja lo jo ladiang gadang nyo. Nan ladiang majan ko bakasuik kan, ndak, ndak ladiang bana, ndak ladiang bana tu. Iya. Jo sajarah awak agaknyo. Tu mah, karano awak lah latiah jo anggaik, jo kias samo. Urang ko nak lah taba. Ah, kini dak anu lah itu urang tu. Awak itu kito no, dak lamo anu yo, apo awak kan. Nan lain tu, di pangarah kini, jo kias jo bayang dak ado makan urang. Sabab nan manusia tahan sindia, kalau binatang tahan lambin juo kan, ado sindia lai, sinan nak masuak dia tu. Ah, ko lah antahnyo. Malah kabalikan eh, dek tangah tu eh. Pelajaran malah mah, jadi manu ka awak kan. Betul. Nah, jadi kontan-kontan umuahnyo kecek no, yo main kecek-kecek ni kan. Kalau nan anu tu manyampai ni, ndak muah di kaki sini. Ndak muah lah. Ayo lah, jamat anu lah, jamat. Ya, itu juga kan. Jadi, kini ko, Pak, ya. Labai manjadi narasumber. Nan Suro Gadang ko, ah. Sapanjang labai tahu, dan labai katahui, jawab sajujur, eh. Nan urang gaek dari Lubuak Aluang, dek karano barita ko lah tasohor mah, tapek e bana di Pasalaweh Kampuang Pondok, di Suo Panyalai, Suo Lawek e kamai. Kalau carito sabalum kamai ado lo mah jajak-jajak nan lain e, di mamak-mamak. Mako dibantuaklah di siko koperasi dahulu dimulai dari rencana e. Asa tapangatuan labai, Bang. Ya, kalau doa kan sejarah dari mamak lah, ya kan. Ya. Kalau satau awak, anggaik ko dari lauik, bukan anggaik. Ya. Nan induak e bana. Ya. Nan ditapek ne, nan bainduak e di siko, walau Sungai Sariak, saduo lah, samo jo sabuik jo Koto Gadang nah, kan. Ah, ya. Sungai Sariak. Nan bainduak e jo ka muyang awak tu, Acu Suriah namo e. Yo, tampek istilah pusat jalur tumpuan muka, maliang batapetan, tu ado gawa paduit, tapetan e, Anuang Suriah. Anuang Suriah. Tamasuak induak buya urang. Yo, induak urang gaek. Ah, yo, bukan urang, ajo sakalian jo urang gaek kan, yo, di bawah, yo, betul, yo. Ah, maso tu gaek di ketek namo e. Jadi, ko surau, yo, nan mambuek kan istilah ko urang nagari untuak anggaik. Anggaik. Yo. Namo e pun Suo inyo namo e. Suo Gadang Ungku Saliah. Ya. Dibuek di nagari, dek karano, di anu siko kan. Sanak kamanakan awak kini ko lah jadi ungku tambah sawah e. Ya. Malu awak kalau nak dibuek di surau. Ha, dibuek surau, Suo Gadang Ungku Saliah. Ya. Nan surau ko, wakatu ketek boleh katokan di siko lah istilah e, basada gurau awak di siko mah. Ya. Gadang awak di siko ko mah. Sajak awak tahu surau ko sampai kini, ya, nan surau, baa namo tadi ko, disabuik, kalau kecek e, disabuik ka urang kayo koperasi. Ya. Pitih sambuah. Kanyataan nan tampek nan bersejarah, nan banilai religius ko, kok ndak diuruih, baa di masa bawa ka baik. Ah, kan iko lah, Cik. Patang ko, Cik, iko lah saketek lah. Ya. Nan antaro urang sapihak di Tamar anu jo Gobah kan bapakaro namo e. Yo. Kalau di awal. Nan labai sandiri salaku panunggu ahli warih namo e kalau siko namo awak tu. Ado ndak pernah, artinyo kok bakaik, kok kareh namo batunjua, kok jatuah, untuak kok diparatian ado. Kan itulah mangko cerito tadi tu. Ujuang juo cuy kawan nyo tingga wirik nyo. Baa caro baduo, baa caro sumbayang yayo, baliak ka main, siko nak sinan pernah dulu ado sumbayang yayo do, main ka baco khutubah siko ka iko ka. Kalau iyo muah urang tu, iyo sumbayang yayo, anu ka main laksana lah duo kali kan. Di luak singgo itu nyo tu wirik tu nyo, Ji. Nah, iyo bana doh, iyo nan sungguah-sungguah kambali ka sumai ko mangecekan dasar anu ko di siko. Ha. Berarti mailang, mailang jajak. Mailang jajak. Urang kalau mailang jajak, lupo sajarah. Ah, sejarah. Kalau lupo sajarah, sejarah tu nan ka ilang nah. Ah, sejarah tu nan ilang, malupo jati diri karano awak. Co tadi namo kok gadang lah bakacak patih. Kok istilah mambuek namo cupak dialiah urang pandaleh. Ah, iyo, iyo. Jalan ka dipiuah urang paladang. Iyo, batua. Kini ko bantuak ko, Bah, yo. Yo. Nan awak tetap akan mambukak ko ka publik banyak, bia nak tahu urang baa nan sabana. Dan lagi keputusan ni di tangan masyarakat. Kalau bahaso TV, di tangan pemirsa. Pemirsa, yo. Oh, menurut pemirsa nan pro dan kontra tu silakan sajo. Yo. Ukualah jo barometer, bana ko salah apo nak sabuik. Kito mancari bulek sagolek picak salayang, baa rancak e. Yo. Kalau di awak rancak e baluruih bana nyo, dek karano dahulu tu lah ado namo keputusan dari niniak mamak Sungai Saiak Tujuah Koto Lamo. Yo. Maso koko pengelolaan tata kelola bantuak ko. Nagari, anak-anak, kamanakan, alah tu tata kelola. Yo. Nah, nagari, niniak mamak nan mauruih untuak kapantingan nagari, satu pambangunan nan gaek nan tabangkalai. Yo. Kalau lai ado rasaki, yo, anak-anak, kamanakan. Tapi kenyataannyo dari tanggal 3 Agustus 1974 sampai kini, indak ado kenyataan nan bana doh. Yo. Abu-abu sado lah nyo. Abu-abunyo, yo. Ndak mailang ajo anu tu nyo. Ah, abu-abu, sahinggo kini ko lai kalua bahaso pusako awak manga urang ka mauruih. Nah, tu bahaso e. Yo. Kalau disabuik pusako awak tu, kalau kambia nan babatang, yo, sawah nan bapiriang, palak nan batumpak, tu yo pusako tu mah. Yo. Tapi kalau bangkai ayah awak disabuik jadi pusako tinggi, raso naih, kurang pas raso e. Tapi kalau nagari nan mauruih, dek karano ayah awak ko gantuangan ameh di nagari Sungai Saiak, diuruih di nagari, atak alah baa dulu bunyi nan dahulu tu. Oh, batanyoan basurek e tulisan e. Oh, ndak ado kaputusan ko basurek ateh namo adaik doh. Yo, namo, namo, hah? Bara banyak adaik ko. Bajapuik, bapanginang nak daro nek e. Bajapuik baundiang nek e. Basurek e. Oh. Di awak tu tadi, indak lo awak mainginkan kan, kok baa-baa e tu, istilahnyo kok ka manyapu abih, mambuang jauah, indak lo. Cuma manjalehan. Manjalehan. Manjalehan supayo jaleh karano awak. Daripado di akhirat batuntuikan nanti. Labiah rancak awak di dunia ko badebat. Badebat, yo. Salasai lah, luruih lah. Indak lo pangana nan nak Nan musuah di ko itu, itu, ndak ado pangana tu. Ndak ado, yo. Tapi nan patuik lah buek. Nan patuik lah buek. Ah, yo. Atak lah cincin dari kapuak-kapuak. Ah, tu ah. Bueklah nan iyo-iyo. Jan dibabalik-balik cuma tu je. Baputa-puta, bapiok. Awak tak tahu, yo. Yo. Anak anduang kaciak. Tu mah ko induak dia, ngai. Induak, yo. Nan induak yang bana, namo si Ranah. Jaleh di sida tu. Namo si Ranah ko, yo, namo induak ko. Induak, yo. Kampuang Koto Tinggi, basabuiklah Ranah Koto Tinggi. Ranah Koto Tinggi. Tibo awak di sinan, yo, sekitar tigo atau ampek taun di balakang, maulang baliak. Indak ado nan baubah doh. Indak baubah doh. Iyo di siko. Iyo, nan. Dengan ado pakaro iyo tamar, sahinggo baru baubah. Carito lah, banumpang bamamak, kecek ka Ungku Saliah nyo. Tapi nan bisa dipadutoan tu, yo, tantu dak namuah urang-urang nan tu. Ado awak yang mangecek. Udah pandai mangecek ko, ndak sagai ulama mangecek tu. Jan mangada-ngada yang indak dibaco itu. Mako, balahan tu mah, ghairul haq tu batantangan. Jadi buek. Ah, jadi buek. Jadi buek. Kan iko dah kawak bana tu mah kan. Kalau mangaja asal usul ko, yo, kok iyo wak urang putra daerah asli tumpah darah awak di siko, yo, itu we pasti dikaja urang sia niniak muyang e. Kalau induak buyang jaleh tu ah. Jaleh, yo. Tu dakek baru awak nak ko ha. Yo, tu kan, oh, yo, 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 induak e. Yo, yo, kalanji kali, yo, nan mancari pusako ko induak apo ko niniak? Ah, yo. Hah? Yo. Nan pusako tinggi ko satau awak biriak-biriak turun ka samak, dari samak marok ka alaman, dari niniak jatuah ka mamak, mamak jatuah ka kamanakan. Yo. Jan ka niniak buya di Sungai Saiak ko lai. Yo, yo. Niniak buya tu kan lah injak dah ayah tu di induak tu. Mamak je lah tu Sungai Saiak tu. Yo. Kan niniak buya di Sungai Saiak ko lai. Yo, yo. Niniak buya tu kan lah injak dah ayah tu di induak tu. Mamak je lah tu Sungai Saiak tu. Yo. Mamak je lah tu Sungai Saiak tu. Yo, kan tu. Tu eh. Dak ado lah, cik dah. Cik sia mamak tu. Yo, cik lah, yo. Di malo tu kan induak je pusako. Kalau urang nan iyo bana bijak mancari kebijakan, kebijakan, itu ndak ka malupokan sejarah. Ah, yo. Kalau nak malupokan sejarah, berarti pastilah malupokan riwayat. Kalau malupokan riwayat, jati diri ilang. Yo. Jadi kini ko nan ka maluruihan sejarah, riwayat, satu untuk manatapkan jati diri. Sia awak ko nan sabana ko. Ah, Ah, kini nan banyak kini kalau urang mangecek, ado ka bawah simak tadi kan. Ka ma arah tujuan itu awak mangarati. Ya. Tapi kecek tadi nan bayang awak tu ndak akan manarimo. Ndak, ya. Malahan dibalikkan. Bangkai ayah awak disabuik jadi pusako tinggi, ya, suruah naik. Kurang pas, ya. Tapi kalau nagari nan mauruih, dek karano ayah awak ko gantuangan ameh di nagari Sutan Sariak, diuruih di nagari, atak alah baa dulu bunyi nan dahulu tu. Oh, batanyoan basurek, tulisan. Oh, ndak ado kaputusan ko basurek ateh namo adaik doh. Hah? Bara banyak adaik ko? Bajapuik, bapangindang nak daro nek. Bajapuik baundiang nek. Basurek. Ya, tu kan, kalau baliak soal tuntuik pakaro urang jo kan. Nan tagak jo pakaro salah. Ah, salah, mansertifikatkan tanah, anu, salah. Pusako tinggi. Itu kan nyata-nyata ne, ciek ne inyo tu satapak kecek tadi, mang, kecek suruah serah tadi, nan satapak ado punyo anu sinan. Ndak ado. Ah, ya, kalau anu lah. Kalau pusako tinggi. Tapi kalau awak dek urang dulu kan kecek tadi, dek mamandang caro dahulu kan, nan dirago urang tu, ya. Nan dirago, nan kiramaik, nan dihormati urang Angku Saliah. Ya. Nan awak ko, awak anak ko. Siapa? Ndak lomoh anu, cak. Walaupun kato indak bisa, kecek indak dibantah urang, ndak lomoh, walau luaso tu. Ndak. Bak kecek-kecek dia kan, nan dasar ndak ilang tu. Ndak ilang. Kan bana kecek dia kan? Ya. Oh, urang tu siko cek, agiah anu sinan kan. Ya, kato. Ah, urang numpang, itu tandoan tu. Ah, magiah cek anu kawan. Sabab awak pernah dulu disuo gadang ko, Abah, ya. Dulu, pitih tu lah dipacik-pacik. Lah dihintai dek awak. Lah diintai dek awak, sado mungkin banyak, masih ado nan mandanga diintai dek awak. Tak amuah magiah ko. Mojok-ojok ciam ko, dilocek dek ka ciam. Jadi, ungku baa cuko tu nak ka ciam kecek weh munah. Iya, iya. Nak tantu dek kau lah, siko ko awak ka manumpang, tu sio panah baco tu. Oh, katon nah. Jadi, kato je lah, beh. Mau dipelokan urang, mau indak, tapi awak akan mangungkapkan fakta nan sabana. Nan arang gaek ko, keputusannyo kan? Ya. Barangkek dari kampuang, di siko lah we ditarimo dek urang Sikumbang palak pisang. Ya. Bainduak angkek lah namonyo, makai induak, makai muyang labai nan namonyo Andong Suriah. Suriah, ya. Ditarimo siko. Bacu aja mah kan, Bacu Suriah, ya. Nan setelah itu, dapek lo dek anu, dek rang gaek namonyo parentah makai anu, makai rumah, mamintak tanah lo sapaumahan untuak mambuek rumah pambujangan. Kini tapek digubah kini lah. Iya. Sudah tu, suo ketek di anu, nak, suo anjuang tu lamo. Ukuran ampek kali ampek saketek, ketek, ya, anjuang. Asal usul surau gadang samo kecilak, yo. Iyo, di siko istilahnyo, kok, dagang batapetan namo anu, yo, dagang bapanjuik, maliang batapetan namo e. Iyo, iko dah partamo. Di siko ditarimo urang we, induak. Ya. Baru manjalan ka kami. Ah, ya. Yo, iyo di siko. Tapi kenyataannyo, nan iko sandiri alah mulai dilupoan urang, atau yo bana balupoan, batinggaan namo lai. Batua, sawah. Batua tu lah, bae. Ya. Capek aja. Koko kan awak anuan makai publik banyak, magiah tahu, sapanjang awak tahu, kok ado urang batanyo makai labai, kok nan salah tolonglah peloki, kok nan luruih tolonglah pancak lah. Ya, doa kan cuba. Saliah. Suo Gadang Ungku Saliah. Iko cikal bakal Ungku Saliah, Suo Gadang. Nan Ungku Saliah Karamaik Lubuak Sungai Sariak ko barat kan nan dikenal Ungku Saliah Karamaik Lubuak Aluang. Tapi dek karano di Sungai Sariak bakubua lah, lah batuka manjadi ko Lubuak Sungai Sariak lai. Iko lah suo partamo nan namonyo Suo Gadang Ungku Saliah nan dibangun dek nagari untuak manamokan Ungku Saliah. Di siko lah dulu mangaja, manyampaikan pangajian, malungguakkan urang banyak, wirid dan sagalo macam dalam kegiatan agamo. Tapi kini kalau disabuik kepopuleran Ungku Saliah, kalau disabuik tingkat nasional, kok lah mendunia, ya. Iya. Kalau disabuik hasil dari simpatisan Ungku Saliah, kalau disabuik miliaran, kok lah triliunan. Pitih itu ndak tantu ka ma pai, ndak ado manajemen. Karano ndak amuah diarahan dek urang nagari. Sabab kalau ndak diarahan urang nagari, bapasangka buruak, ilang rasaki, ndak bisa sasuko-suko lai. Dengan dasar, dengan kato, di garis bawah dulu, iko pusako den. Nah, itu bahaso e. Manga urang ka mauruih, ndak bisa diadokan kabakeh Angku Saliah bantuak tu doh. Karano Angku Saliah ko gantuang ameh di urang nagari Sungai Sariak, pai tampek baiyo, pulang tampek babarito, mamak urang basamo, inyiak urang basamo, ayah urang basamo. Ambo sandiri, nan anak kanduang dek Angku Saliah, ndak tantu dek ambo baa kama pai pitih langik tu. Ndak tantu dek ambo kama hasil tu. Kanyataannyo, setelah ambo pulang dari rantau ko bantuaknyo, ndak pernah dapek paratian, ndak dapek paratian. Sungguah mirih, memilukan sekaligus memalukan nama besar Ungku Saliah, nan ditinggalannyo ndak bauruih doh. Barati sejarah. Paralu kito benahi basamo-samo, eh. Dek karano kanakannyo tadi salah kiprah, dijadikan aset Ungku Saliah kepentingan pribadi. Itu indak bisa diterimo dengan akal sehat, eh. Iya. Kau tu sompong-sompong. Atau lai bantuak bakas tampek tidua kiramaik nan sangat terkenal, nan indak pernah diragui itu, ya. Itu, ya, tidua. Istana Pagaruyuang je dak tangguang-tangguang gagah, ngarati? Iyo. Ko kan istana lah namo itu. Ko peninggalan barang sangat bersejarah dan bernilai religius ko. Ndak pernah bauruih kan, itu. Mirih kan? Iyo. Pilu dan memalukan. Jadi, nan bakower-kower kayak itu dengan kedatangan urang, urang berharap seluruh peninggalan Ungku Saliah terawat dan terjago ni. Kenyataannyo, pitih nan disumbangkan urang bapuang untuk kepentingan pribadi. Tidak bisa diterima dengan akal sehat. Perlu babenah, eh. Ya, dengan arahan sama anu perintah we, tuju jalan. Ko aturannyo dibuek namo e ko Jalan Syekh Buya Musliah. Waktu bae dah. Aturan dibuek namo Jalan Syekh Buya Musliah. Namo e. Terima kasih. Tapi jadi kecian, ko pemerintah menghormati Ungku Saliah nyo ko. Ndak ado bantuan dari keuangan Ungku Saliah. Yang anu, mahalang dulu, medis dulu mahalang, eh. Manimbusan jalan kaki, nah. Koko kan kalau bahaso kasa kuburan Ungku Saliah. Eh? Iyo. Kuburan dek Ungku Saliah. Kalau aluih e tu mah gubah namonyo. Alah manjadi pabrik pencetak pitih atau ATM pribadi namonyo. Pabrik pencetak pitih untuk kepentingan pribadi, ndak pernah bermusyawarah jo nagari, musyawarah jo anak-anak, musyawarah jo sanak kamanakan nan lain, lah manjadi milik pribadi jo latih untuk kepentingan pribadi, untuk memperkaya diri. Padahal ko kuburan ayah den sendiri mari. Jadi paralu dipelok dek nagari, yeh. Iyo. Karano indak bisa diterimo dek akal sehat kalau dijadikan milik pribadi, yeh. Iyo. Lah, kito tutuik dulu deh.